Na mga babies. Mario, Angel. Eat na, oh. Go. Mario. Angel. Mario boy. Eat na. Try nyo to. Darling, here, oh. Here. Angel. Mario. Mario, go. Here, oh. Try mo. Very good girl. Good boy. Galing. Ubus agad, ah. Mabilis kumain si Mario boy, ha? Bilis kumain ni Mario. Oh, ubus na. Si Angel. Angel, eat ka na. Ubus na si Mario. Ubus na. Okay, ubusin niya ni Mario. Sige ka. Eat na. Eat na. Ay! Angel! Ito sa'yo. Finish mo na yan. Sige na. Angel. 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 Ka. Ubus na. Kainin ni Mario yan. Sige ka. Dali na, oh. Angel. Tignan mo, kulang pa kay Mario. Ikaw naman, eat ka na. Sige na. Angel. Eat na. Eat na. Eat na. Angel. Angel. Yummy. Yummy yan, yummy. Yummy. Yum. Ay, no. Kay Angel na yan, kay Angel. Babagal-bagal si Angel. Eat na, Angel. Dili. Ubusin ni Mario yan, oh. Tingnan mo si Mario, oh. Ayan na si Mario. Eat na. Eat na. No, finish ka na, Mario. Finish na si Mario. Finish na. Angel, oh. Sige na, Angel, oh. Sige na. Angel, eat na. Here, oh. Eat. Eat na. Eat na. Sige na. Eat na. Eat na. Go. Sige na, Angel. Go. Dali, ang sakit ng likod ko. Yan, very good. Good girl. Very good girl. Galing ni Angel, oh. Finish na ni Angel, oh. Galing ni Angel kumain, oh. Diba? Very good, Angel. Very good. Good girl. Good girl. Diba? Sarap kumain. Sige na. Finish na. Finish na. Very good, girl. Galing. Ang galing-galing naman ni Angel, baby. Ang galing-galing naman ni Angel, ano? Finish na, oh. Ano, kulang pa. Kulang pa yon. Kulang pa. Sarap, diba? Oh, diba? Finish na? Simot. Sayang. Pasimot na lang kay Mario. Diba? Aggressive pa si Mario. Sige ka. Oh, simutin mo na, Mario boy. Sige. Simutin mo yan, Mario boy. Babagal-bagal si Angel. Ngayon naman, ayaw mo ibigay. Drink pa kayo ng medicine. Diba? Ubos ni Mario. Simot na simot, oh. Wala nang natira. Galing ni Mario boy, ah. 10:15. Okay, morning. 10:15.